Swastiastu. Wastan titiang Luh Widiasih, NIM 1812051009. Ring rahinané sané becik puniki, titiang jagi maktayang dramatisasi puisi sané mamurda Ulian Sombong. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Timpalé makejang pada ngalihin. Duh Hyang Widi, napi sané ngawinang tiang sakadi niki? Mirib titiang sombong. Titiang sombong. Titiang sombong. Titiang sombong. Ulian sombong. Kauripané karasayang mapi-mapi bisa. Tusing pesan inget malajah, krana marasa kén déwéké melah. Sami sawitrané kagaénang duka. Manahnyané panes bara, sakadi maurip ring neraka. Yéh paningalané ngetél tanpa sisa. Ulian nglaksanayang sané nénten anut tekén swadarma. Makejang sawitrané pada maboya, tusing pracaya. Sakancan ané orahang tuara maguna. Yéning terus-terusan nyalanang kauripané buka kéto, tan bina sakadi nyuhé sané moluk, tusing pesan kanggo. Dumugi ja malarapan antuk puisiné ené, prasida maparilaksana becik ngantos makelo. Inggih, wantah kadi asapunika indik dramatisasi puisi sané prasida aturang titiang ring rahina mangkin. Pét pradé wénten atur titiang sané nénten manut ring arsa, titiang nunas pangampura. Jukut kangkung masambel sera, jukut arés maimbuh misrati. Kirang langkung titiang nunas pangampura, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om.